Bomboclaat. Wah happen to yuh, my youth? Wait, mi didn't know seh a duppy bird. So, a nuh yuh know bout bird, bredda? Wah happen to dis man? Jah know. Nuh know weh yuh run fah, yuh nuh, idiot. Why, wah happen to yuh, bad man? Yuh see mi have mi lass. A yuh run, a yuh run. Bad man. Anything wrap up, run up, get two outta dis. Bad man, memba seh nobody nuh live a dem place, yuh know, dawg. Nobody nuh really come a dem place, yuh know. Memba Chupacabra and Sasquatch and dem ting deh gully deh all inna bush, Bigfoot and dem ting deh, yuh know, bredda. Mi a start fret now, yuh know, boss. How yuh a seh to Anything run up, mi a go slap it, yuh know. Yeah, man, fi real, man. Whoa. See a ball plate a mi father. Right up deh, somebody. What, bro? Yeah, man, yeah, man. A whole a him belly dat, yuh know, man. True, fi true. Bird soup. Oh, Jesus. Yes, sir, we are shooting. Right now, if I even have Bessie deh, yuh know. Yeah. How about that? No, mi nah move, yuh know. How that? Yo. Oh, thank God, mi see somebody. Where dis man come from? Yuh know how long mi a go through di bush? Ah, good evening, good evening. Yuh know where Mark Twain live? A duppy, eh? Mark Twain, mi have a delivery fi di Mark Twain. Yuh know where Mark Twain live? Mark Twain. Boss man, nobody nuh live up di side deh, yuh know. Yuh nuh know where Mark Twain live? No. Bad man, a inna bush, a inna some mountains and valleys deh, yuh know, cuz. Wah him a do inna? Yuh lost, yuh lost. Alright, mi a go, mi a go so. Cause mi haffi deliver to Mark Twain. And mi nuh want, yuh know? Alright, so hold on now. A which shipping company yuh work for? Yuh know seh a Ship Quicker mi work for. Ship Quicker, we deliver anywhere inna Jamaica, so check dem out, man. Just check out their website and sign up. Cool? Alright. Yeah, man, so mi catch yuh. Alright. Yo, mi think a one Sasquatch, yuh know. Bwoy. Reliable, eh? Yo, yuh lucky, yuh lucky seh mi never give him two outta dis. A shoot, mi a go shoot him wid di slingshot, yuh know. Bwoy.